Tfuk ass n lexmis 5 cutamber yiwet temlilit neɣ tournoi n ddabex uḍar ideg i d-kkan 16 trebbuyaɛ tuddar n At Ɛisa Mimun, iseg rran tajmilt i Muxtar Rabaḥ, taddart Taḥanut, yewwḍen leɛfu Rebbi i 8 yulyu iɛeddan, leɛmer-is 41 lesna. Tabuqalt uturnwa-yagini i d-thegga tɣiwant n At Ɛisa Mimun s lemɛawna n tiddukliwin ilemẓiyen d waddal akk d tisquma n tuddar, tewwi-tt terbaɛt Igulan Ɛmer zdat tin n Tala Gaḥya. Muxtar Rabaḥ d yiwen ilemẓi yettwassnen s leqdic-is ameqqran i lfayda n waddal i tɣiwant n At Ɛisa Mimun. Yeǧǧa-d leḥzen d ameqqran deg wulawen n waṭas n wid i t-issnen, i s-yerran tajmilt i wumi ara d-nsel. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi tfekkrem gma-agi, ɣef tejmilt-agi i s-txedmem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, lxir-nwen d ameqqran. D ayagi. Argaz-agini d amdan iḥemmlen aṭas, aṭas le sport. Nniɣ-d kan seg lina, d'ailleurs, uqbel le tournoi-agi, il tient vraiment, vraiment à ce qu'il y ait le tournoi-agini. D'ailleurs, à chaque fois, anda i d-imager, i d-iseqsi, a Dda Akli, melmi ara nexdem le tournoi. Qqareɣ-as ad iɛeddi Remḍan, ncallah, tura ad t-nexdem. Malheureusement, yebɣa-t Rebbi, yewwi-t. Tura kan ad d-nini, ad t-irḥem Rebbi, ad d-yazen Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Avant sa mort, waḥed une semaine, yusa-d ar ɣur-i nekkini. Mais vraiment, ça veut dire, j'ai la chair de poule, akken qqaren. Yusa-d ar ɣur-i pour organiser un tournoi, isem-is Karim, Karim Bundawi. Bundawi, yenna-k ad nexdem tournoi. Nniɣ-as d'accord, nniɣ-as nsiya ad t-id-norganizi. Akka, Rebbi sebḥanu irad fell-as ad t-id-nexdem, ad t-id-txemmem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Puis akka, fell-as yeɛfu Rebbi, c'est tout. C'est quelqu'un qui aime le sport. C'est un sportif. C'est un sportif acharné, gars. C'est un sportif acharné. Kra n wanda ara yili sport, Rabaḥ ilaq ad yili, ilaq ad yili. Nekkini, peut-être arrac-agi neɣ ur d-nnin ara, moi je dois le signaler, c'est un grand supporter de la JSK. Qui dit JSK, ça veut dire englobe akk Leqbayel kamel. C'est une perte, ɛla kulli ḥal, pour nous, et le village-ines, mais ad yeqqim deg wulawen-nneɣ, ad yeqqim deg wulawen n tfamilt-is, wa ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi. Aṭas n yilemẓiyen nniḍen i d-yennan awalen ɣef Rabaḥ Muxtar, i d wi ɛacen, u smektan-d leqdic ameqqran i ɣur ibedd di tɣiwant n At Ɛisa.